Minute 7 bak neli apor choenpo. Thephli neli than, thephli alamthe thanponpo, apar ke neli pejodi kokpo. Lasi pini dak Amri a-constituency arlo ilitum APHLC cherok tok amei lapen kangdang amei, labangso amei along mei charipon amei ahem pu kehai. Lapen ilitum along Amri Sarpo aman pen nangchetongdun akehai J I Kathar, lapen kongchunbang akehai Sakiri Rongphar, lapen nimarli asongjapi akehaipi Rita Kramsapi pen kechenglo, Central Committee along Organizing Secretary Kursing Timung akehai, lapen Legal Cell Secretary akehai Samson Teron, lapen anparta me Youth Wing along Central Committee Secretary akehai Shersing Bey, Sharing abang kali, lapen anparta dak LA, Vothatlangso LA along akehai Bikram Hanse, meiphu, lapen kongchunbang akehai Dhaneswar Rongphar, pen anparta me chetong raprap LA along keklem songjapo, songjapi, lapen anparta me havar kehat LA pen nangchetongdun nimarli asongjapi kehaipi atum, lapen anparta dak kaprek kaprek a-constituency pen nangchetongdun asongjapo songjapi, dak itum ingni raprap asongjapo songjapi kedo-an, dak nangchetongdun rong asar, ru asar, kethe keding, nepi phurun, nepo phurun, riso nimso, aklimang phat kadokave aphan neli lamjai jethang, neli ning aklongsi pen nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Si thephli alam kechengsi neli kethanponji abang lahelo. Non Karbi Anglong along ilitum kesung varet, keduk varet abangke neli kethek along kachechardam abangke theni. Kethe abangke lahelo, lake itum kaike chethanverlo, la abangke non ilitum dak bang 200 arat dolo pu ilitum mathanang. Bang 200 dolo, mohet chocolate ta cheronlo ilitum. Hala a-chocolate kevan abang, bang 200 aphan chokvet si itum chevanlo, bisar alam vanlo pulotangte bang 200 aphansi chetang chot pulo. Seta ha konat ne a-Bihar pen menmen dak bang 500 pak pulotangte lake chetangtelo ke mati. Lalo kesung abangke. Ilitum kecholong nangji, kechodorve nangji a-an, ahansi nonke ha ilitum angtan pen chophabom chohangbom ingpu ang ke mati. Daksi aboreng abasa ta nangklemdun varetlo, beha bepar ta klem varetlo, nangklemdun varet pu abang kali, ake-ong ke latum si kacherai. Diphu ahithi le damnon, Vothatlangso ahithi le damnon, ha havar kehat le damnon, ha Dongmukak le damnon, ha lapu Inghan adong Bokajan pu abangthu ke lake lithupik hangjanglo lake, dak ke Karbi Anglong ma dak ho pusi nangli charju thupo dak arjabom dun te. Pulotangte itum, ilitum keng pen acharjapji abangke lahelo, beha bepar lapen boreng avarsai lason nile lokpetlo te avedetlo kente. Lasi kesung-i varetlo mati ilitum. Lasi ilitum anvan ke, kecho nangji anvan ke ha komat aphansi itum chehodai koklo. La ithelo. Lapen theni. Theni abang lalo ilitum kecholong nangji anvan kapahi, la kedotang ana anvan along abang ta hala bang 500, 700 isi amonit atum abangsi cherai thulun. Hala dak abanglo. Komatlo cherai lun ke neli non pajirmi dampo. Tuliram Ronghang kehai asonson. Non pini arni abangke ar-e ari, arvi ari pen le phin seta arnisi ilitum ke sani santhom si kecho, alangli ke san kep le chota igun-ilo ke mati. Seta halabangso amonit si non pini arni Karbi Anglong along ke kuti 30, kuti 100 a-contract ta lasi klem-i. Kaveder atum, kachingthur thelang atum aphan pi non te, pi pulo alangli non cherai bom lang ke. Neli kachini kejoi ke iphan than thulipo. Hala Birla pen ha Rongplimplam kilometer 17 labangso atovar along kuti 30 atangka pen tovar aselam aphan atangka vanlo. Laso adim along abangke pini ason work order longlo, work order puke nanglitum keklem kedam chengmelo pu laso aho abang kelong, order kelong ni pen ni 7 angbong tangdet. Kilometer 17. Neli chu halaso video along thanlo mati. Laso atovar amen iri pulote lake ni 7 atovar pusi ir nangji. Kilometer 17. Lasi itum hasoda pulo, lake dak India kali America sorta petang ne lang bon lan ke pu. Ahokpet alam abangke non lomklanglo ke, hur chutdurlo ke mati. Hala Congress a MP Gaurav Gogoi ta hala Amit Shah aphan non lo ketok theklonglo mati. Ahokpet alam abangke pensi pherangke atum arjulo, laso ahut kachethakdun abangke kali kali lake hala work order longle aphrang ta klembomlo le pu kachethakdun. Tangte neli karjuthuji abangke work order longlelang, klemnon pu a order pipelang pute kosonsi kechengdetlo ante. La batal juthu nangkok lipo, chonghu ta thekthe. Alam abangke yo, klangthu-ang. Kere aphar ta ha char aklong echar suyat. Ahokpet abang lahelo. Lasi a work order longle aphrang ta cheng-etlo pulo tangte kacharju nangji alam abangke lahelo. Lake Karbi Anglong arlo kuti 30, kuti 50, kuti 100 a contract nanglelo pulote jok tang cheraidunri, mesi klemjipo apot abanglo lake. Dei, pupe te work order longle aphrang ke klemdamdet pulo tangte ante mo ke mesi laso contract longvekji pu kosonsi puthekpo ante. Hala dak kilometer 5, 6 klem-et amar a contract komatne longrong pulote. Komatlo klemhai puke, son mane klemhai abang do ma. Neli ta haihedei lake. Alam abangke lahelo, dak contract nangkelelo te mesi klempo lake, jok tang cheraidunrilo. Lahelo. Lasi non halason amonit atumsi non cherai krim, cherai krim. Anke non ke kaphere me alam abangke pilo, lo charli peme peme atum ha Guwahati rongsopi, ha Nagaon rongsopi along thek muchotlo, re muchotlo, ilitum angbong pen acholo pu amonit atumsi non ke aphi thok un thutoi. Lake kanghu aphan hor kipidunlo. Ilitum ahem asomar komatne aphan ingtondun terma me-olo po pu kipu ateng lake. Hala kachonghu amonit aphansi non abangke ilitum apedun toi. Chonghubom mo lake, me-o jitin kokpo ke ante. Ne chonghubom ta neli phi nangdunbomlang pute ne me-o jitin kokpo. Klembomlo non. Dak helo, halason amonit atum rai krim, rai krim apotsi ilitum kelong undedetlo. Seta nangli pen neli kavedet atum ke pine rengdunji mene pu la lakh 1 lakh 2 a contract choklemdunpo, nane self help group along suri 50 50 bang choram dampo. Abill nangkipipeji ningkan hini kethom laso self help group along la nimarli atum aphan ehem kapavang tot, nangkapachehang tot pu mo abill kelongthuji abangke apreng ta chitu thudorde, ale abangke aphi alam do. Sar ningje vereti lapta bisari multa, laso abang liang. Lapta bisari multa gelo pu laso isi asar lamthe do. Ale kiri mar atiri ta ave thudet. Ilitum aphan nangpinchong abangke. Hala alanglitum abangke atovar tangnon tangte non bill abangke lake kelonglo. Halatum abang. Laso akuti 30 abill longle pulo tangte Tuliram Ronghang akehai ahem an cholongledetji pu kali mati. La-an angdengke kalilangpo. Seta halatum abangsi bill long aphrang nangji. Dak helo. Lasi non neli pudai abangke leader pu komat aphansi pudamlo. Hala abang itum chini pame nangji. Kali kalang aphi thok toi abang chokche. Kanghu kanghi kadokave amonit aphan itum aphi thok toi lo charli peme peme atum ta. Leader pu abang kopilo, neke nelo rat si lang. Harlung isi alang dolo. Neli ta kang-iklo, hala pu abang ta kang-iklo. Jongsi neli inut leader amin amonitlo pulo tangte to nangli jun paphrang tha to nangli kang-ik chipeme tha. Mo ahin do pote neliphan ta nangpinut. Lasi matha nangji ke. Hala aphansi leader pu-i. Labang chini peme nangji. Lasi laphansi rat aphan kachinghon thek amonit pu puji. Non abang kalidetlo, ne ingkrangdetlang. Ne amam manang longdetlang. Ne mo tu ki-iksi ki-un-elo, kejangsi ki-un-elo pulote to nangtum ta mo. Nangche-en dun hala abang, lake leader kalidetlo. Lahelo, lason amonit atum aphan ilitum jongsi rat pen khindede pulote lake chokchelo lake. Halaso tharve kethor alam ta ningjelo. Lasi itum chonghongbomlang, mo ningje dok-ipo, mo ningje dok-ipo pu dokdelo lake. Arongsi thordaklo. Arongsi thordaklo, dokdelo lake. Jong hele chonghong hala dak, hala arong arum along pu hudam vang masi ni thokdam dur sita dokdelo lake. Lake thordakpo lake. Larsi lar nangpo, arongsi lar nangpo lake. Labang ke ilitum ning chibisi melo. Lapen non kethom alamthe abang ke lalo, non isi dolang jutpo. Li thu lo ba. BJP non charibomlo lapen ruling alongsi dodun nangji komarli. Kecholongji aphan. Dei, APHLC atum along pilo longponpo ke. Epok dokok ke pu. Kali neli ta chekroidun. Hala epok dokok ke pu atum abang ta chekroidunlo, neli ta choklo to. Reng nangji ke dei, choklo, mesenlo. Ante APHLC atum keklem ke epok angse angse nangji pu aphan mante. Halatum abang chini pame melang. Non ruling along kedodunbom abang ke lake pini penap cholongvongji aphan chot lake. Non nekai isi kecholongji aphan mo nisu nisu ta rengpo, halatum ta cholongpo pu aphan kali halake. Lasi chongvai, la rat atum chongvai nangpo non. Pini penap cholongvong aphan nang ta chok na. Ma nekai isi lapen mo kevangji ove an sita sining pirthe ruret tik. Laso pirthe dotik sokar BSO atum so inglong so atum ta rengbom nanglang pu. Epok kerengbom nanglang pu. Halaso akemang si dodunji ma. Nelitum keklem ta lalo ke mati. Nelitum keklem ta lahelo. Edet elongri ave pulotangte kopusi dak kecho kejun epok le do ta kopusi ning nangsampo ke mati. Bang adet bang apirthe nangmantranglo pulotangte ilitum dak ke ane-om kecho-i ta ilitum ke ining ke ingsamselo lake. Non pini arni itum ining ingsamlang ke mati. E-om vet le cho seta. Lasi halaso arni nangkele aphan abang itum chonghong nangjilo. Lasi hala ruling along dun pen non pini penap kecholongvongji aphan kamatha laso akar-i abang ke ington melo. Neli puji pu abang ke. La epok dokoklo pu kamatha atum aphansi neli panonglo de laso alam abang ke. La abang ke ington melo neli puji abang ke. Lapen non kejutsi lo lake phli alamthe labang ke. Pirthe along ke akejoi ke thangta longlelo. Lake neli matha ateng te Arnam si pinchonglo, akejoi si pupi varet pulotangte monit atum klemkledetpo ke. Thangta si padukledetpo. Lasi pirthe alongsi lake aron lo, kopine kelongji aphan ke, kopine ke itum klem nangpo, chepaduk nangpo. Lasi, laso along itum akar-i la akethenei. Pini Sixth Schedule pangtangsi keche kebe aso amen ingthan nangji pu akemang, lapen Hemprek long nangji pu akemang, lapu-an akethe akemang aphan kapechundetji aphan abang ke ilitum ke anam ketu nangji kethedung lake. Kedamtang arni ilitum chechok chetheng hem rit don rap korte muti chekak-et lapu-an angdeng ta nanglelo ilitum. Seta lake nangkejapon atum kechokche kelele ajoine si ilitum labang ke ilitum un-edetlo. Seta non ilitum ining chepethe seroi nang, non aphong akachesong abang ilitum ha konama kebang hadak kapaledam vekji aphan abang ke ilitum lake klemvek nang. Laso apot itum mo aphi ta klemjokji lake, mo aphi ta klemjokji. Non ingtonkokpo choklo pu, lake pu ajoine si non itum klem nangbomlo ke. Lapen non itum ingtonkok te mo aphi ta klemjokji, lasi mo aphi ta klemjokji je ke pini klemdet nemu. Neli puji abang ke. Si non ilitum a-ove, non itum rengtik ahut, labang ke, laso anam abang ke ilitum tudet nang neli puji abang ke. Lasi epran pen tahai. Lapu-an akethe kemang ke epran pen tahai, e-ok pen tahai, evi pen tahai. Seta tudet nang. Setame thi jongjong, evi pu jongjong abang kalidet nangji neli pu abang ke. Komatne apran damjuilo, komatne avi pulo, seta kemang abang liam de. Hala abang kalidet nangji. Tu tangtang, klem tangtang, thi tangtang, chunpin nangji. Anlote kithi ta le dolo, anlote evi pu ta le dolo. Lahelo neli puji pu abang ke. Lasi neli la thipthi lo kethani ke. Pini jasemet dak angdeng amei along. Pini jasemet ADF, BJP lapen Congress lapen anparta ASDC pen ta do. Laso nanglitum asong che-open. Laso APHLC asong along nangchehamphangdun thek apot nanglitum kedo-an aphan sitame nelitum asong ahin pen ning aklong pen nangchodeng-iklo lapen ningthelo. Laso akemang, laso kachesong chunche tik ke nanglitum thengpi kethe angkur ason nangchesakdun thippo. Lapen la kemang chunche tik an abang ke nanglitum nang-ajapdun thippo pusi neli ningthe, neli ning chepethe ponsi neli lamthe ington-ik koklo, kardom.